тамашаларыбыз, енді әзірек модемінің сөзірлерінансын, сізге әзірек кіне энергетический заряд беріп алабыз қазір, достар. Астия қандырылыз бәтерлі өзілер, ек ма? Ек ба? Әлі жейт тәріз бірген әшіп. Қолларыңыз кәк өтәрі, достар, бір әшілай, ек шығына бір көліп сүрке әбіз, бір апа ұжы лечетсе де башлан, достар. Бик әйбәт лечетті. Шақыр кына мені, елына қаршы барам, ерегім сит деп кәрді, ел мені башқа шарам. Thank you.
Сізді дұрыслар, бірәбеген сізді қарап, көріп, шалталабыз. Аллаға шүкір, бізді шондай дұстарымыз бар, шолай бізді яғар тұстыларымыз бар дұстар. Бірге шолай бірләттіріп, бірге бір-бірімізді поддержуат етіп өрсе еткендайынды, бір-бірімізге болышып, бір-бірімізге ерінәріп, жүргенде яғар тұстар, біз бізді еріміз бір-бірімізге тұстар. Шүкі үрді, сізге еді. Парлап, кірлеп, ешемесек, өмір бәкітке толмай, үте